Sir Mark, halika nga dito. Sir Mark, alam mo ba yung kantang Bahay Kubo? Oo. Okay. Anong yung tono ng Bahay Kubo? Bahay kubo. Bahay kubo. Kahit munti. Sige, sige. May challenge ako sa'yo na babaguhin natin yung tono ng Bahay Kubo. Uulitin natin siya ng 10 times, 10 beses, no? Okay. Bahay Kubo, kahit na munti. Sige, ikaw daw. Bahay kubo. Kahit na munti. Sige, halika nga dito. Gusto kong makita kasi ng ano sa camera. Ayan. Maghay ka nga. Okay. Okay. 1, 2, 3, go. Bahay kubo. Kahit na munti. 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 Sige. Kantahin mo nga yung Bahay Kubo sa original na tono. Sige nga. Bahay kubo. Kahit munti. Sige, sige. Isa pa, isa pa. Isa pa. Parang may mali kasi eh. Sige, kantahin mo nga yung tono. Bahay kubo. Kahit kahit na bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Balikat. Sige, sige nga. Bahay kubo. Kahit na munti. Nilang. Wait. Isa pa, isa pa. Bahay kubo. Kahit na munti. Paano? Bahay kubo. Kahit na munti. Bahay. Sige, kantahin mo. Bahay kubo. Balikat uno. Bahay kubo. Kahit na munti. Iba no? Bahay kubo. Kahit na munti. Ibag siya. Bahay. Wait lang. Bahay kubo. Bahay kubo. Kahit na budlay. Bahay kubo. Wait lang. Bahay kubo. Pagkita ka sa ganun. Bahay kubo. Bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Kahit na munti. Iba na tono. Bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Ano original na tono? Ano original? Bahay kubo. Kahit na munti. Bagja? Ano original namin? Bahay kubo. Kahit munti. Bahay kubo. Kahit okay. Sige. Bahay kubo. Kahit na munti. Ano ganit tira? Bahay kubo. Kahit munti. Ayan, so wakas. Thank you very